ad aɣ-d-yebna amecṭuḥ kan akka ɣef yemɣaren-agi, meɣran akk uɣalen sɛan ḍunbus ɣef tlawin. Ruḥ. Sɛan ḍunbus ɣef tlawin, azal asen-teqqar ur nettɛu ara. Ruḥ. Iwiɣ-d fell-asen cwiṭuḥ. Nniɣ-as ttxil-k a jwaj n leḥlal, segri-yi-d lehna d talwit. Tecfiḍ acu sɛeddaɣ, tamẓi-w truḥ am targit. Sɛeddaɣ ussan qerriḥen, ferḥeɣ ad d-tegri tmeddit. Ma mmektiɣ-d ussan-nni, ɣur-i amzun d iḍelli. Ad ddmeɣ taɛkemt ẓẓayen, ɣef yixef-iw tuga tefsay. Ttxil-k Allah lɣani, seḥlu-yaɣ akk ulawen. Segri-yi-d ussan yelhan, segri-yi-d ussan yelhan. Rebbi ma ɛzizeɣ fell-ak, ma sɛiɣ ddnub samḥ-iyi. Am yeɛfu Rebbi, am yeɛfu Rebbi, a Nna Ṭawes. Teqfel bḥebḥa. Tanemmirt aṭas, aṭas, teɣzi leɛmer-im, ncallah. Ad rnuɣ, ad uɣaleɣ, ad rnuɣ. Ncallah ya Rebbi. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, ncallah a Nna Ṭawes. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, nessaram iɛǧeb-awen, ɛeǧben-awen icewwiqen-agi, ɣas ulamma aql-aɣ di tegnit n lḥers i nella. Akka ula d Nna Ṭawes tebbeḥbeḥ ciṭuḥ, meɛna yečča-tt-id wul-is, awah Rebbi ad d-tawi icewwiqen-agi. Nessaram-awen tazmert n tzemmurt, widak yemmuten, nessaram-asen lǧennet. Ma lmut semḥeɣ akk i kra yellan. S teɣzi n leɛmer-im. Ad selleɣ akk ɣef yeɣriben anga ma llan ɣaḍen-iyi, ad awiɣ fell-asen acewwiq lɛali, ad uɣeɣ mačči ass-agi. Ncallah, mazal ussan. Ad t-id-awiɣ ɣef yeɣriben, ɣaḍen-iyi yeɣriben. Ncallah, a Nna Ṭawes, mazal ussan ɣer zdat. Gmaḍ akkin, gmaḍ akkin, kunwi d-yeqqimen yid-neɣ, ur ttɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem i wakken ad yali wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat, ma yebɣa uḥnin.